Ассаламу гӀалайкум, хӀурматал телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Мактабалъул къебелъухъ» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялда. ХӀакъикъаталдаги, районалъул цогидал росабалъго гӀадинан, нилъер районалъул гочинабун гӀи-боцӀи хьихьулел гъутабазул ракьазда ругел гӀадамазулги аслияб магӀишат бетӀербахъи буго гӀи-боцӀи хьихьиялдасан, хур-хер гӀезабиялдасан, гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялдасан. Гьал гӀагарал къоязда нижер съёмочная группа, ай къокъа щвана Кумторхъала районалда бугеб БекьечӀдерил гӀарада гъутаналде. Хал-шал гьабуна гьениб гӀолеб гӀелалъе кин тарбия-лъай кьолеб бугебали. Гьереси-щай бихьаралдаса ниж рази хутӀана, амма тӀад хӀалтӀизе кколел рахъалги гьенир дагьал гьечӀо. Гьанже гьенир гӀатӀидал къватӀазул, берцинал минабазул росаби гӀун руго. ГӀага-шагарго гӀарада росулъ, ай гъутаналда гӀумру гьабулел руго 300-гогӀан хъизаналъ. Росулъ буго культурияб рукъ, ясли-ах, фельдшерско-акушерский пункт ва гьоркьохъеб школа. Гьенире щведал ниж щвана гӀарада гьоркьохъеб школалде. Абизе ккола, гьеб школа кколин Кумторхъала районалда ругел школазда гьоркьоб лъай кьеялъул рахъалъ бищун лъикӀаздасан цоябиланги абун. ГӀарада гьоркьохъеб школалда цӀалулев вуго 111 цӀалдохъан жакъа къоялда. 108 чи вукӀана, лъабго лъимер городалдаса рачӀана жиран гьанчи цӀализе, 111 цӀалдохъан. Гьезие лъай кьоли, тарбия кьоли руго 22 учительги. Къваригьар учитель цониги гьечӀо, киналго руго на штатах своих. Гьединго кинабго нижер гьани обучениеги буго, кабинетное обучение буго, руго 16 кабинетги буго. КӀиго кабинет русский языкалъул, кӀиго кабинет математикалъул, гьединго по всем другим предметам тоже по кабинету. Буго гьединго нижер гьанир рагьараб дополнительная точка роста. Тоже кӀиго кабинет вуго, обеспечение изан лъикӀ вуго. Вообще и в кабинетах тоже, можно сказать, киналго кабинетазда нижер и интерактивные доски есть, проектора есть, кроме цо дир кабинеталда, математикалдаги и русский язык тоже. Гьеб кӀиго кабинет вуго гьани хутӀарщин почти кабинетах буго гьедин такое обеспечение, оборудование. Гьаб сагӀат гьел кабинеталда лъимаз лъай кьезе айз кӀол дида хӀажат жого гьечӀин, только по желанию учениковилан гурони. Гьен нижер гьаниб школалда хӀалтӀулев вуго ункъго с высшей категории учитель, 10-13 учитель вуго нижер с первой категории. Есть почётные работники, лъабго почётный работник вуго школалда хӀалтӀулев. Гьединго три отличника образования Дагестана руго. Вообще, гьаб сагӀат гьаб бакӀалда жани хӀалтӀи ини, школалда хӀалтӀи ини, нижер гьаб жакъа къоялда жани камур жо гьечӀилан айз кӀол дида. Киналго щибаб кабинеталдаги хӀажатаб щин чӀезабун буго. Только гьал лъимазул бугоха, только особо желаниелан айлаха дица, гьечӀо гьаб сагӀат лъимазул цӀалдезе. Но кинги гъузие гъуб желание бачӀине, дополнительно к этим урокам нижер гьаниб гьавули гӀемер и декадайилан проводить гьавула, разные мероприятия, как-то вот вовлечь их къварунха, вот учёбу вовлечь гьез къварун, гӀемер мероприятиялги ругун, помимо уроков тоже у нас здесь. Вообще, дица али, нижер гьаниб школ, дир вообще как завуч тоже даже претензии у меня бывает. Иногда гьабгощин воспитатель хӀалтӀи щизиназе къварун буго, урокал кьолщайин тулар только гьело. Ну, так, конечно, нельзя. Гъобги бичӀчӀул дида. Гъоб дунго гӀемер сон организаторлъун хӀалтӀар чӀужуги дун абзаавшлъун йикӀиналдаги. Гъобги бичӀчӀул дида букӀанигиха, гьал дарсатӀи, ну, вообще нилъер государстволъ ккол дида на воспитательную рахъ нижер гьаниб школдаха. Гьаниб бачӀуниха гьайилан бачӀун материал гӀемер вукӀуна, чем вот требования, другие требования. Лъаялдасан буго требованияласанха. Ну, нижер школда, нижер школа вообще дица ал цониги мероприятиял, которые ТООлда гьоли мероприятиялда нижер участие гьечӀ мероприятие цониги унаро. Во всех мероприятиях, во всех олимпиадах, везде участвуют. ХӀасилал кинал ругел? ХӀасилалги квеши гьечӀоха. Ну, дица аларх, у нас в этом году республиканский кӀиго местоха. По химии гиюл цо место, и по гьалгьанчи цо по краеведению ячӀана кӀиго местого, третье место в республике. А ТООвский рукӀунха места, и призовые места бывают, там, ну, победители тоже есть. Ну, четвёртый класс цӀалухъан, в этом году у нас это Гусейнов Магомед занял по математике на территории первое место. Он на республике этой олимпиады не было. Но по математике и по русскому языку рукӀунха гъол. Но у нас много таких и победителей, и отличников, и на разных конкурсах тоже, которые проводят ТОО, у нас принимают участие учащиеся. Гъваги место босичӀо нижер рачӀунар цӀалухъе. Обязательно призовое место, но мы, конечно, желаем первое. Гьедин рукӀуна. Вот наши конкурсал, профессиональный конкурсалда принимать учительница участие. В этом году у нас участие приняла учительница начальных классов, заняла второе место на территории. Так, также по родному языку тоже заняла второе место другая учительница. Ну, дица айлха нижер гьани школда на должном уровне бугин гьавал хӀалтӀиланха. И воспитательное, и также и обучение тоже у нас также идёт. Нижер школда, я не помню последнее время, чтобы по ЕГЭ было двоек, рукӀинчӀо. И ОГЭ-ялъе кӀиле рукӀун, это тоже пересдали. Но на второй год, чтобы кто-то остался, гьебги гьечӀо. Хороший результат рукӀун, ЕГЭ-ялъулги. Хорошо сдают. Есть на пятёрки, которые сдают, есть, которые на четвёрки, на хорошие баллы сдают. МугӀалимасул иш хӀалтӀи тарихалда цӀакъго цебегоялдаса лъалаан. Жегиги Конфуциясул батула мугӀалимасул хӀакъалъулъ бицен. Гьес абулаан, мугӀалимги цӀалдохъанги цадахъ гӀолел рукӀине кколилан абун, ва кинабниги цебесеб цӀунун гуронани, цӀияб батизеги мугӀалимлъун вукӀинеги бажаруларилан абун. ГӀемерал гӀакъилал гӀадамаз тана гьеб кӀвар бугеб ишалъулъ ва гӀадамазул хӀакъалъулъ биценал. Мисалалъе, Китаялдаса гӀакъил Сюн Цзица рикӀкӀунаан, гӀакъилав учитель вокьи гӀадаб лъай щуялъе хехаб нух кибго батуларилан абун. ХӀакъикъаталдаги, ГӀарада гьоркьохъеб школалда лъималаздехун мугӀалимас тарбия-лъай щуялъе батараб нух дица рикӀкӀуна битӀараб нух бугилан абун. ГӀарада гьоркьохъеб школалде хӀалтӀизе дун ячӀана 1986 соналъ. Гьелдаса нахъе гьаб школалда гӀурус мацӀалъул хъвай-хъвагӀиялъулгиха, литератураялъулги дарсал рачун руго дица чӀахӀиял классалда, с 5 по 11 класс. Ну, гӀурус мацӀ киналго предметалда гьоркьоб математикаги гӀурус мацӀги кидаго цӀехоли, кидаго контролалда гъоркьги йукӀуни, лъималазе лъазеязеги гӀизагӀанго захӀмата, цингиги гӀизагӀан тӀаде кӀвар кьезе кколи, хӀукуматалда жаниги хӀалтӀули, киса-киеги хӀажалъули, основной ведущий мацӀ букӀиналъги, хӀалтӀиги цӀакъ гӀемер букӀунха гӀурус мацӀалъул учителасул. ХӀалтӀи гьаниб школалда гӀизан лъикӀго организовать гьабун, гӀизан лъикӀго гӀуцӀун гьаб школалда хӀалтӀи. Методический рахъалъ кумекги, цингиги букӀин кколи контрольги, цингиги методобъединениялги, рачин кколищина тартибалгиха рукӀин кколи къайдалъ, диеги хайир рукӀун хӀалалъ, дидаса требовать гьоли жоги реальный, хӀакъикъияб къайдалъ букӀун хӀалалъ гӀуцӀун буго гьани хӀалтӀи. ОГЭги ЕГЭги бахъаралдаса нахъе рус мацӀалъул учительзазе цӀакъ кӀудие нагрузка ачӀана. Гьел лъимал нижеца хӀадурулаха с начала учебного года, гӀемер тӀойтӀула, пробный хӀалтӀи гӀемер гьола. Цингиги дополнительный хӀалтӀи гӀемер гьола, загӀипалгун отдельно хӀалтӀула, дагьа сильныялгун отдельно хӀалтӀула. ЦӀалусон байхьаралдаса нахъе росун вукӀуна кимал, гъуздасан хӀалтӀула, интернеталдаса заданиял рахъун хӀалтӀула, тестированиял гьола, диктантал заданиями гьола, заодно цадахъго нахъе ккезе течӀун бачин кколха школалъул программаги. Лъимал ахирисанаца дагьлъун вуго росабалъ цогидаб бакӀалдаго гӀадинанги, хасго 9 класс лъугӀаралдаса хадув, ЕГЭ кьезе кӀудияб гъира бахъун гьечӀо, щайгурелъул требованиялги цӀикӀкӀун вуго. Ну, 9 класс лъугӀарахъалъ колледжалде ине, хадусе цӀали продолжить гьабизе рес букӀиналъги ратилаха, 10-ил, 11-ил классалда лъимал дагьлъун вукӀуна. Ну, дагьал лъималги рукӀун, росулъ хӀалтӀизе дагь бигьаго вукӀун ятилилан ккезеги бегьилаха, ну, гьедин бигьагоги вукӀунаро, щайгурелъул аб росуги акӀугелъидал, гӀемериси лъималазулги, родительзазулги гъоб цӀалиялда рекъон щолечӀи, специальносталда рекъон щолечӀи хӀалтӀайги, гьанчи хӀукуматалда жанибги положениеги бичӀчӀун, цо дагь захӀматго вукӀуна лъималадаги бичӀчӀизезе кӀвар гьеб цӀалиялъул. Гъузи цингиги кӀудие цо рокъосанги гьеб цӀалиялде кӀвар кьолей гӀадин букӀунаро родительзацаги, щайгурелъул гъоздаги бихьулеб букӀуна, кигӀан къо бихьун жо дос лъимал цӀализе гьунангиха, хӀалтӀаби щолей гьечӀелъиги, цинги кий-киги ун хӀалтӀи балагьизе кколев инги. ГьабсагӀаталъ гьанир росулъ выходной къоялъ рокъой рачӀани гурони, гӀемериси гӀолохъана семьязул, киналго бихьинал руго къватӀи хӀалтӀили. Москвалде щвезегӀанги, дайги рикӀкӀаде щвезегӀанги. Лъималазул воспитание городалда ругел лъиязулал данде дида ккола цӀакъго лъикӀав вугин, гьеб рахъалъ росулъ ругел воспитание, гӀадаталги, цингиги адаб-хъатирги, киназулго берзукь лъимал рукӀун, кинацаго цадахъ воспитать гьавил рукӀинги, хьвада-чӀвадиги гьеб рахъалъ, гьезан мисале къайдалъ лъикӀа выпускникалги рукӀун нижер. Цингиги, ну, захӀмалъаби, конечно, гӀемерисаназ хӀалтӀили рукӀун, опыт щунги рукӀинарищха, гъорлъ ккунги рукӀинарищ, цӀийи рачӀаралги нижеца кӀвара хӀалалъ къавул гьолха дицаги, кӀвара гьикъараги бицуна, цингиги кӀвара кумекги гьола, цингиги гъорлъиги рачуна. Гьедин къайдалъ хӀалтӀилоха. Кихунги ругел гӀада захӀмалъала гьаниги рукӀинарищха школалда. ТӀахьалги чӀезе ун вуго рукӀун, учебниказулги гӀунгутӀи гьечӀо. Программа нижецаго гӀунцӀизе кколел рукӀун гьасатад рекъон. Санайил гӀадин хисулги рукӀун гьел сагӀатал русский языкалъул, литературалъул, языкалъул дуехун рехун, анихун рехун. Цингиги ФГОСалъул программайилан ун бугеб программаги битӀарейцанан, как учитель хӀисабалда цоядан диего принимать гьайзе рекӀее жо мукъунаро, щайгурелъул цӀакъ кӀудияб объёмалъул материал вукӀуна сельский лъиязе, наравне с московскими, питерскими и так далее, развитый бугеб бакӀал ругел лъималазде данде. ЗахӀматаб программаги йиго букӀанги, эзан, можно сказать, успешная онха, осваивать гьавуларгунги гьечӀо гьеб программа. ГьабсагӀаталъги нижер инух русский языкалъул итоговый контрольный хӀалтӀай, диктантал, цинги тестированиял, пробный ЕГЭ-ял, ОГЭ-ял. Цогидалги районалъул, республикалъул школаздаго гӀадинан, ГӀарада-Гъутаналъул учительзабазулги аслияб кӀвар буссун буго, 9-абилеб ва 11-абилеб класс лъугӀун къватӀире риччалел ругел выпускниказ лъикӀал баллаздалъун ЕГЭ ва ГИА кьеялде. Жакъа гьаб передача къватӀибе унелъул, лъана гьенир тӀоцересел экзаменал кьураблъиги. Хьул буго гьезул анищал ва мурадал тӀуран ратиялде. Кинан букӀананиги, цохӀо 9-абилеб ва 11-абилеб классазда хӀалтӀун гьезул хӀалтӀи къокълъуларелъул, гьанже гӀин тӀамизинха байбихьул классазда гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьей кин гӀуцӀун бугебали нижеца гьенисан бахъараб репортажалъухъги. Дун гьаб школалде ячӀана 1993-абилеб соналъ, гьелдаса нахъе гьеле 28 сон гьаб школалда гӀисинал лъималазе начальный классазе дарсал кьолелдаса. Дие бокьила, Марям, лъазе, жакъа тӀоцебесеб классалде рачӀунел лъимал, ясли-ахалдасан хӀадуруйищ рачӀунел гьал лъимал, дур пикруялда? Яги букӀине кколи, нахъе тезе кколи этап течӀогойищ рачӀунел? Гьеб бокьила дуца рагӀизе. Первый классалде рачӀунел лъималазул букӀуна кӀиго стадия. Цо букӀуна воспитательный рахъ, рукӀа-рахъин лъали, организационный момент, организовать гьайзе жалго жидецагоха. Цо букӀуна лъаялъул рахъалсан. Лъаялъул рахъалсан гьагъал лъимал цеял данде гьезан цере тӀуну. Гьезан. Хасго хӀисаб, математикалъул рахъалсан. МагӀарул мацӀ нахъе ккун буго. ЗахӀмалъулев. Щайгурелъул гӀемерисел лъимал руго гӀолохъан эбел-инсуда аскӀос садикалдаса нахъего бицунев, рокъого бицунев гӀурус мацӀ. КӀолечӀо гьазда гьаб босизе, ругьунлъулечӀоха. ГӀурус мацӀ гурун, магӀарул мацӀ гаргадизе ругьунлъулечӀо лъимал, гъолъ Гьагъаб захӀмалъи буго. Гъоб дица гӀайиблъун рикӀкӀунха эбел-инсул. Гъоло гӀурусалъ кӀалъачӀеян гъоз гъоб бицинанищ гъо. А так, рукӀа-рахъиналъул рахъалсанги, цо дагьа гъорлъан рорчӀара, цо дагьа жалго рихьизаризе бокьулеб. Жив-жив чиясе жодор-жодор индивидуальное внимание къваригӀуни, цо дагьа нилъер мацӀалъ уна нич бахъарал ора лагъадин лъимал буха. Жакъа школалде рачӀарал лъимал, аслу кьучӀ букӀунаха, кьучӀалде барав вукӀун тӀагьулеб миналъулги хасиятги, цинги гъоб кӀвакӀарайщуги, цинги тамахайщуги, яги биххун гӀадайщуги. Ну, аслие лъаялде бищун цебе рокьи базул чай ккола байбихьул классазул мугӀалимзай. Дие бокьилан лъазе жакъа гьаб гӀарада гъутаналда гьеб байбихьи кинавги нужер. Дуца батӀаго дуца квеш кьелилан айлароха, абилищха? Дие бокьилан лъазе гьаб кинабниги, гьаб лъимал хӀадурлъиялъул иш, жакъа гьаниб гӀарада кин гӀуцӀун бугел. Киназда лъала ункъо класс, ункъо учитель вукӀуна, киналго учительзай, нижги, дунги, например, гьаб школалда цӀалариго, дирго элго учительзай рукӀана, гьагъаб лъимер бокьизе ккола. Дие гӀасиго рокьул лъимал. Дие чӀахӀияс рокьул лъимал. Гьагъазда гьоркьор ругьунлъиялъги батилха, гьагъазулгун общениялда ругьунлъиялъги батила, дие цӀакъ лъимал рокьула. Гьагъал лъимал нилъее рокьул ругонани, дуца бокьаргьунги, кинан хӀалтӀунги, кина батӀи-батӀи методикай ратунги, гьагъаб лъимазул рекӀелъе дус нух батулха. Гьединан бугоха дида, дир хӀисабалда гьаб школалда хӀалтӀи. Кинайлъун йикӀине кколей унгонгой учительница? Унгонгой учительница, гӀурус мацӀалъ уни трудолюбивая, упорная, любящая детей. Жакъа мунги щолиятила батӀи-батӀи хал гьабиездеги, додги рихьулиятила олимпиадалда лъимал гӀахьаллъулеб куцги, мунги щолиятила цинги кинай кӀананиги цере рахъин гьайзе, нужерго повышение квалификации кӀананиги гъолда гӀахьаллъизеги. Дур пикруялда жакъа дарсал кьолел учительзайищ гӀемер ругел, лъай кьолел учительзайищ? Конечно, олимпиададе жо арагъ рихьилха лъай кьолел учительзай гӀемер рукӀин. Жуг батӀи школалда эра дуда рихьуларищ жакъа бихьулеб нилъер пачалихъалъ учителасул, мугӀалимасул харж киадогел? Жакъа мугӀалим гьечӀунани, мугӀалимаслъилха гӀадан куцале, гьагъу мугӀалимас куцара дица жоги малъун ара чиясе 80-ги 100-ги кьолигунани, жакъа гъусда гӀакълу лъай малъара дие 10-ги кьолигунани, кинаб букӀинисха букӀина, улкаялъулатани, сундулатани. Дур пикруялда. Лъаларан чеб кушин жолъул хӀисаб суал дица гьолищал дуниго человек дела. Дие бокьуларо цоял обсуждатун, цоязул щивги щий гьечӀ хӀалтӀелъе къимат кьезги, бищун бокьулар жоха, хотя учитель должен оценивать и ребёнка, и знания ребёнка. А так, дида кколаха, я хорошая, все хорошие. Дица гьолев хӀалтӀи, дида, дица гьол гӀадин гъозги гьол батилил он кколаха дида, дун рази йигоха. Дицаго гьол хӀалтӀесги рази йиго дун, батӀи-батӀи школадаги дида лъалароха, гьедин жоялъе къимат кьолел гӀадат гьечӀо дис, дис кьоларо гьедин жоялъе къимат. Жакъа щай доб советаб хӀукуматалъ яхъулел лъай гӀемер беццулевги, жакъа щай дуца къимат кьолелъулха, жакъа щай гьаб цӀиягьун гӀуцӀиялдаги лъай загӀип буги. ЗагӀипго буго щайгурелъул, гьаб сагӀаталда буги программа гьаз захӀмалъизабун буго. Гьеб жо бичӀчӀулечӀищ хутӀаразда, министерствоялдаги хутӀар. Но они, наверное, думают, что дети стали более умные, более развитые, раскрепощённые, и вот усложняют программу. На самом деле это надо было оставлять, потому что у детей другие интересы появились сейчас. Очень много других интересов. Это мы все знаем. И цогиги дица айла, а бакӀалда у детей нету трудотерапии дома. ГьечӀо. Гъози кинабго бокьун буго просто так щвезе. И программа. 20 соналъ йиго мугӀалимлъун. 28. 28. Цересел ва жакъасел лъималазул кин батӀалъи дуда рихьуласе? Цере рукӀар лъимал более скромные, более, дида лъаларха, гьанчи руг лъимал открытые они. Рагьар руго, гьаз ракӀалда бугги жо бицуна. И каждый ребёнок требует к себе отдельного внимания. Гьаб жиндихъ гӀенеккизегӀан, гьагъал тӀас ричӀуларо гьагъал лъимал. Цере цуда нечар рукӀан лъимал. Цере лъимал, в первом классе адаптационный период длился очень долго. А лъаялъул рахъалъ? Лъаялъул рахъалсан дица аларха батӀи жогилан. Щайгурелъул гьанчи цӀикӀкӀун малъулев, малъаралда рекъон лъалигив. Цебе дагьа малъулев вукӀана, малъаралда рекъон лъалигив вукӀана. ЛъикӀаб тарбия-лъай гӀолеб гӀелалъе кьей гуребги, ГӀарада гьоркьохъеб школалда тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун буго захӀматалъулги, миллаталъулги, ватӀаналъулги цӀар арал, реццалъе мустахӀикълъарал гӀадамазул, бахӀарзазул мисалаздалъун, гьезул бахӀарчиял ишаздалъун гӀолохъанаб гӀел куцай. Абула, кинабго жо байбихьулин школалдасаян абун. Школалдаги кинабго жо байбихьула учителасдасан. Учительзабазул рахъалъан абунани, ГӀарада гьоркьохъеб школалъе битӀккана гьенир унго-унгоги жидерго иш бокьулел, махщел камилал мугӀалимзаби рукӀин. Дун йиго заместитель директора по воспитательной работе. ЦӀалуялде кӀвар кьолеб гӀадинан, ниж учительзабазул коллектив стараться рукӀуна лъимал воспитать гьайзе лучшую сторону. Гьединлъидал нижер рукӀуна план по духовно-нравственному воспитанию, гражданско-патриотическому воспитанию кьол нижеца кӀудияб кӀвар. ГӀемер мероприятиял гьол нижеца школде рачӀаралдаса нахъе, гьале май моцӀ хвезегӀан. Помимо элтӀас цадахъго гӀадинан, жеги рачӀуна министерствоялдасан рачӀун приказал, гьадин-гьадин мероприятие гьайзе ккола, гьадин-гьадинал участие гьайзе кколайилан, гьениги нижеца участие гьола. ХӀасил нижеца гӀемер хӀалтӀи гьола лъимал воспитать гьайзе. Ну, лъимада бичӀчӀул лъималги рукӀуна, цо-цо бичӀчӀулар лъималги рукӀуна, цо-цо чӀалгӀунилан рукӀун лъимал. Гъол мероприятиязул гӀемерлъиялъа дагьал лъимал руго школда. 128 лъимер ругеалда, гъоз рачӀуни гъол приказал жо тӀвайзе ккани, битӀарица ниж хадуцин гъуларого рукӀуна. Вика, жакъа школазда гьаб захӀматалъул дарсалха, гьагъаб захӀматалъул тарбия кьунилан, цинги жаловаться гьул гӀадамал камуларо. Цинги гъов хӀалтӀуде ругьунавилан, щай жидер ва лъимер субботникалде рахъине кколей, щай жидер лъимер школалда киеваниги бакӀаризе кколел олчай камуларо. Дур пикруялда, дуца щиб гьолел цо? Нужер гьаниб кин бугеб? Нижер гьаниб школдаги цӀакъ лъикӀ буго, гьелеб лъикӀ вопрос кьун дуца по экологическому направлению, по трудовому направлению ун, гьелеб нижеца дворалдаги, гъоб ахугеалдаги лъимал хӀалтӀизе рачуна. Урок технологиялъул дарсида рачуна. Ну, кидаго хӀалтӀи гьечӀого роза чӀезил рачуна, тӀултӀул пересадить гьайзилан рачуна. Дир пикруялда, лъималазда гьанже бугеб поколениялда хасго цӀакъго малъизе ккола трудовое воспитание. Рокъор ругел родительзаца малъулел гьечӀони гъоб, школда нижецани малъичӀого кинанха гъоб букӀине. Жакъа лъимал тарбия гьезе лъай кьеялъе аслие кьучӀ лъолел чагӀи руго воспитательный хӀалтӀи гьабулел мугӀалимзай, жакъа тарбия лъай босиха, воспитать гьай, гьагъазул кина къагӀидалъуги ГӀарада гьоркьохъеб школда? Гьал-магъир гьол чагӀийищ руго? Квеша лъимал гьечӀо, битӀа рицани, квеша лъимал гьечӀо, нижехъе гӀенеккулар лъималги гьечӀо. Малъа-малъаре гьабун рукӀун лъимал руго нижере. Гьав вас квеш вугин я гьай яс квеш йигилан айз дида кӀвеларо. АнцӀуги анцӀила лъабгоги цӀалдохъан бугеалде, ункъо гурун гьечӀолин, например, 11 классалъул выпускники. Нижеда цадахъ хӀалтӀула, ниж чӀухӀа рукӀун гъол лъимаца ниж поддержать гьаялдаса. Дур пикруялда, школалда щиб гӀолечӀин толеб дуца? Щиб жо хӀажат бугеб школалда цӀий гьайзе? ЦӀий гьайзе, лъала гьанже, например, мероприятиял гьолел ругони, щибаб кабинеталде халорахъ дуда рихьана интерактивная доска нижер руго. Щибаб гьагъа мероприятие гьолехъ цол гьагъаб доска хӀалтӀизе гьола учительзаца. Ну, гьаб гӀаги нижер къваригӀун бугилан айзе, ну, дида лъалечӀоха щиб жо эбайилел. Ну, условия есть. Условия есть, работайте, работайте и ещё раз работайте, ор хӀалтӀан, ну, мы так и работаем. ГӀарада гьоркьохъеб школалда цӀалулев вуго 111 цӀалдохъан. Гьезие тарбия-лъай кьолеб буго 22 махщел тӀокӀал гьунар бугел мугӀалимзабаз. Школа буго кӀиго этажалъул, кӀудиял гӀатӀидал классазул, кинабниги цӀалуе хӀажатал предметниял кабинетаздалъун, бирзулал алатаздалъун хьезабураб. Гъутабазда ругел территориалиял управлениялъул хӀалтӀухъабазги ГӀарада гьоркьохъеб школа лъикӀазда гьоркьоб рехсолеб буго. Гьел лъикӀал хӀасилал рукӀиналъеги завучалъ рикӀкӀунеб буго цохӀо учительги цӀалдохъанги цадахъ хӀалтӀун гуребги, рокъор ругел умумузги лъималазул цӀалудехун гъира бижизабизе гурун гъуждулгун цадахъ хӀалтӀи гьабулеб букӀин. Гьеб лъабабго букӀун цадахъ хӀалтӀичӀонани, хӀасил лъикӀаб букӀунариланги рикӀкӀунеб буго завуца. Школалдаса хадуб гьол хӀалтӀи нижер гьаниб цо исаналъ букӀинчӀо, ну, прошлый года хисизун букӀана, цо кружок вачӀана, внеклассная работа илан, внеурочная деятельность илан, только в начальных классах это было, исанай бачӀана гъолха. Ну, в каждом классе по 2 часа. БачӀана гъол нижеца кьолха основном на подготовку ЕГЭ. Кьолаха, где нужно, где требуется. Гьанчи гьав чиясин нагрузка къварун бугилан, цо чиясин нагрузка лъегӀезилан кьоларохъо нижеца гъоб. Вот где нужно детям. Лъиянзи къваригӀараб ракӀалдил кьолха гъвакӀал хӀалтӀизезилан. Но дица али не только вот кружки, вот гьагъаб гурониги, нижер гьани, вот, например, дополнительно хӀалтӀул учительзе, бесплатно. Ну, такого нигде нету. Нижер гьани Туовский школацин гьечӀо гьединхъа школы, который, ну, главное, ха, гьакъирелзайилан щунха али, ну, нижец оржолс отказ гьечӀун учительха, хотя бы неделю два раза этот учитель работает с учениками, чтобы вот, хотя бы результаты чтобы были. Основной жо вушха, кигӀан нилъеца гьаб воспитательный хӀалтӀи гьавулев вукӀаниги, хоть какие мероприятия мы проводили, в конце-то требуется результат, главный результат ОГЭ, ЕГЭ. И проверочные работы тоже мы на должном уровне проводим. Проверочные рукӀунлъи ханчи переводные у нас и другие тоже. Гъолги нижеца, вот, например, ЕГЭ тӀаделъул ОГЭ кьезеве классалъ исана в виде вот ОГЭ, вот такие ВПР, как проводим, всероссийский контрольный гӀадин проводить помимо тех ВПРов. Тестирование гьал нижеца гъоб тӀаделъулалде уже лъимал хӀадурун рукӀиниланха. Гъоб требовать гьолха нижер ани. ЕГЭ кто сдаёт в следующем году? 10 класс, вот сейчас у нас это переводные экзамен у нас будут ЕГЭ, в виде ЕГЭ. Вот так проводим. Гъоб нижеда бихьизе юкӀине. И притом ГӀараб Исмаиловна тоже, он гъолъги гьагъаб нижеца диагностический гьола работ ункъо-щуго гьола нижецаха. Сначала как пробный гьола, лъимал ругьунлъизилан, хадуб нижеца гьола в виде диагностической диагностика кьезе нижего. Вот и сравниваем результат гъозул. В прошлый раз вот такие результаты были, а сейчас вот такие результаты. Почему? Почему вот гьечӀ гъозулха подъём? Щай гьечӀ тӀаде повысить, почему вот гъол балал нижеца лъолъи гъози, почему, говорит, там так щиха чӀунуги гъол, а кто не работает, кто работает. Помимо этого ещё проводим работу с родителями. Гъол родительзай ахӀула, гъози сколько проводим этих собраний. Даже мы их приглашаем на проверочные работы, на итоговое доп. Собеседование, ОГЭ доп. Собеседование, и даже на сочинение приглашать гьолха. Ну, стараемся вовлечь и родителей туда. Гъоб родительзай цадахъ гьечӀо гьанчи образование щине кколаро. Учитель, ученик или оржу сейчас нету. Учитель и не должен быть ученик-учитель. Там должен быть гьаб лъабго связу инколго. Учитель, ученик и родитель. Гьаб лъабго чи хӀалтӀичӀун гьанчи гьаб образованиялда по новому это поколению, гьаб бачӀинеги новый вкус нового поколения, гьалда учитель сущини кколаро. От того, что ты работаешь только с учеником. Там должны работать и с родителями. Гьагъазда бичӀчӀизе гьечӀогун, гьагъазда лъазе гьечӀогун гьагъаб, что, вот какие результаты нужны, как должны работать, что они должны делать. Гьагъаб жо гьайчӀогун, всё равно результат кколаро обучениялъул. Результат, ахирал результат кколароха. Гъоб ккезе гӀоло нижеца цӀакъ стараться гьавулел рукӀунха ниж. Нижеда кӀварщин жо гьолха, нижер кигӀан тӀасан бачӀунеб жо гьечӀониги, но мы стараемся вот на таком темпе хӀалтӀизе, киналго болеть гьавулелги рукӀунха школалда рущин учитель, вот на это работаем, на ЕГЭ, на ОГЭ, гъоб ахири результату йилъилилан. Коллективги ГӀарада-Хъутаналда бугеб школалда буго гъун ккараб, къоккедал цоцае хӀалае рахъине хӀадурараб. ГӀемерисел гьенир хӀалтӀулел мугӀалимзабиги руго гӀолохъанал, махщел камилал, тай бугел. Гьел киназго цадахъ хӀаракат бахъулеб буго жидедаго хадуб гӀолеб гӀелалъе бихьулеб лъалкӀ тезе. Квеш ккараб жо буго ГОСТалъул стандартазда рекъон цо-цо предметазул сахӀтал, хасго адабияталъул дарсал дагь рукӀин. Гьел дагьлъиялъе ва рокъоб эбел-инсуца рахьдал мацӀ бицункӀутӀиялъ лъимал гӀолел руго рахьдал мацӀ лъалареллъун. ХӀисаб гьабиха, нилъерго мацӀ лъаларесда кин чияр мацӀ лъазе рес бугебали. Дир пикруялда, гьелде кӀвар кьезе ккола умумуз. Гурого, нилъ хутӀизе руго тушманасухъе ахиралда кьолеб мацӀги бищун цебе кьун. Дун гьаб школалде Дагъистаналъул пачалихъияб университетги лъугӀун, 2011 соналъ хӀалтӀуде лъугьана. Гьаб школалде дун гьаниго гӀураги, гьаб хъутаналда, гьаб школалда цӀалараги, гьанир ругел мугӀалимзабазда цебе тарбия щвараги йикӀиналъ, дие хӀалтӀиги гьаниб бигьалъана. Щайин абуни, дирго мугӀалимзабаз цӀакъ квер чӀван дида, кумекги гьабуна, азда цебе цӀалдохъан кинай йикӀарай лъараб гӀадин, аз дун мугӀалимлъилъеги кӀвар квер бакъун, лъалареб бакӀалда пробелал ратун, гьел устранить гьаризе кумекги гьабун, яхъанха дун гьеле гьоркьор-гьоркьор цо-цо перерывалги рукӀан дир букӀаниги, 2018 соналъ нахъе дун гьаниго хӀалтӀулевха, нахъего инчӀогун, гьоркьор цо-цо отпускал рукӀан. МугӀалимлъиялде кин дица тӀаса бищарайин абуни, гьелъулъе ккана добго сабаб дирго учительзаби цӀакъго лъикӀалги, лъай тӀокӀалги рукӀиналъ. БитӀар бицани, гьез малъараб, гьез гӀумруялда жаниб тӀойитӀанаха дун. Гьебго авар мацӀалъул дарсал кьолей дир йикӀан Налчура Бихтан Магомедовна, гьелъ бижизабуна рокьи адабияталдехун. ГӀурус мацӀалъул дарсал кьолел учительзабаз гьелдеги цинги тӀаса бищан микьа классалда дида лъалаан дун филологический факультеталдаги лъугьун дица гьеб лъугӀизабизе букӀин. Учительлъун инейин букӀинчӀо битӀар бицани планазда, гӀумруялъ гьадин росазда рукъаз гьаниб кканха, хъутана тӀокӀ гьабулеб жо гьечӀлъидал школалда ячӀана. Школалда жани цониги къоялъ ракӀ бухӀечӀо, гьале ракӀ бацӀцӀадго абила, мугӀалимлъи тӀаса бищиялдаса ракӀ бухӀараб къо бачӀинчӀо. ЗахӀматлъабиги руго. Дун гӀад гӀолохъан учительзабазе цо-цо чӀахӀи классазда рукӀун захӀматлъабиха. Цо сразуго мугӀалим хӀисабалда, цо кӀуди адаб-хъатиралда, жодорго гьудулин, гьалмагъин ккун цо-цо гьедин жал гьариз лъугьун анцо бачӀинахъего. Гьеб кинабго жоги хадуб танха жакъа къоялда, гьединал проблемабиги гьечӀо дир. Гьел дарсалги рачуна, гӀурус мацӀалъул дарсал ГӀарапат Исмаиловнаде аскӀой ун, тӀокӀинарулаха дидаго лъалареб бакӀал, гьез дие кумек гьабула, Умака Замбиевналъ кумек гьабула, администрациялъ кӀвараб кумек гьабула. Но дица хӀаракат бахъулевха ФГОСалда рекъон гьаб цӀияб стандартазда рекъон дарсал рачинеха. ЧӀахӀияз цо дагь захӀмалъун букӀаниги, жакъа гьале дун исана йохана цӀакъ, дир классалда бачӀана букӀине кколеб оборудование. Гьениб лъуна проекторги, доскаги бана. Гьелъ цӀакъго кумек гьабунаха дир дарсазе, заман экономить гьабизе кумек гьабула. Аси, дур пикруялда жакъа нужер школалдаги батӀалъи гьатиларо гъоб, магӀарул мацӀалъул дарсал дагь рукӀин. Дуда щиб кколеб, лъикӀищ, квешищ? МагӀарул мацӀалъул дарсал дагь рукӀин жакъа къоялда лъикӀ гьечӀоха, битӀар бицани, щайгурелъул гьанже дица гьале дидаго цере анкьаб-микьаб классазул хӀисаб гьабуни, магӀарул захӀмалъулеб буго гӀурусаздаса, гӀурус мацӀалдаса. Чияр мацӀ букӀаниги, магӀарул мацӀ цӀакъ захӀмат буго. Щуабилеб классалда дица дарс бицани, бащдаб классалда дир гьеб бичӀчӀуларо. Ну, бичӀчӀун батулароха, щайгурелъул гъол городалъ рачӀар руго, чӀахӀияз аскӀо гӀумру гьарун, ну, бабушка, дедушка аскӀо рачӀар, гьединал жо рукӀиналъги захӀмалъула цӀакъ. Дагьаб цо 2-3 сагӀат гӀанкӀи букӀарани, дида кколаха, кьолеб жо цӀикӀкӀун щвелаанха дозие. Диеги цо дагьаб бигьа букӀинаха. Цо-цо 2-2 сагӀат щибха бицине, литературалъул дарсалъидалха, адабият, магӀарул букӀа, гӀурус букӀа, аслияб тарбия кьолел дарсал гъол ругелъидал, дида кколаха гьел дагь гьаризе кинго бегьилароанин. Жакъа дур пикруялда, пачалихъалъ мугӀалималъул, гӀолохъан мугӀалим хӀисабалда дур гьабулеб бугеб тӀалаб-агъазалъ рази йигищ мун? Дида абиз кӀоларо, тӀалабго гьабичӀогун тун ругин нижилан. Чанги руго мугӀалимзабазул гьунар бихьизабизе нижее конкурсал. Пачалихъалдаги руго, гьани управлениялсанги гьарула нижее гӀезегӀан. Гьедин бихьизабунги, дирго даража бахинабизеги дихъ бажарана гьезул кумекалъ. Авар мацӀалъул бищун лъикӀав мугӀалим абурал конкурсазда гӀахьаллъи гьабун щван, гӀурус мацӀалъул гьединго, дунго гӀадинал батӀиязухъ балагьунги бихьулелъидалха, ругоха, ресал руго. ХӀалтӀизаризе бажарулев чияс гьабизе дида ракӀалда бугоха, букӀинесеб, дида бихьулха дирго лъикӀай мугӀалимлъун, гьединал тадбираздалъун дунго йихьизайизехъ рес щведей. Бугин абун. МугӀалим, дие бокьилаан мунго гӀадин гӀолохъана мугӀалимзада ва гьединго жакъа учителасул, мугӀалимасул нух тӀаса бищизеги, 11 классги лъугӀун унев выпускниказда, дуца щил айли, гьаб махщелги тӀаса бищи, гьаб жоги кӀваруги къваригӀунеб жо бугилищ айли, яги цо батӀияб профессиялде ани лъикӀав вугилищ айли? Дица абилаан, унго-унголъун рекӀел цӀай батани мугӀалимлъиялде, лъималги рокьулел. Унго-унголъун жив вихьулев ватани гьев чиясда, 11 классалда цӀалдохъана жив учительлъун, мугӀалимлъун, дица абилан айин, ургъичӀогун. Лъималаздаги гьанже гьеб бахчизе жо гуро, гьездаги лъала нижер зарплатаги дагьа рукӀин. Цо гьанчи руго бизнесменалги, батӀи-батӀиял хӀалтӀабиги гӀадин, гьедин кутака харжалъул чагӀиги ниж гурелъи букӀаниги, рекӀел ахӀуда рекъон жодорго батанани рокьи гьелдехун, тӀаса бищин абилан, ургъичӀогун. Гьелеха дунго цее чӀезаюнани, дир ракӀ бухӀичӀоха. ЗахӀмалъабалиги рукӀа, захӀмалъабаби иззагӀан рукӀана, гъоклъи кколарогун, бажаруларогун, хадугъуларогун. Гьанчи лъималги цо-цо мехалъ, цо-цо бакӀ-бакӀалда гьаб цо переходный возрастин, гьаниб захӀмалъаби рижула, дун класс руководитель хӀисабалдаги гӀезегӀан захӀмалъаби рукӀана. Умумулги цегӀадал гьечӀлъидал гьанже строгий гьечӀо, цо тарбия кьелъул рахъалъе цо дариччарихъан тараб бакӀалги руго. Гьей, дица абилаан тӀаса бищан лъикӀ букӀине. Щайгурелъул, тарбия кьес чиги къваригӀунлъидалха. Эбел-эмен хӀалтӀуда ругунани, кӀода-эбелалги регӀул гьечӀунани, гъолъин ахӀмариччан лъимал тӀамде ккелищха? Бищани лъикӀ букӀин тӀас. Щайгурелъул хасго нижер выпускникал тӀасаги рищун гьаб школа тӀад рачӀани, тӀад руссун рачӀани, дида ккола гьел лъикӀал учительзаби рахъинин. Щайгурелъудал гьезда хӀалтӀулел чагӀи гьаниб гӀемерал рукӀин, администрациялъ байбихьун, хутӀарал коллегазде гьезде лъугьун. Школалдаса хадуб лъималазулгун гьабулеб хӀалтӀиги гьениб тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун буго. Буго школалда лъикӀаб хинлъи, щибаб къойил рихьда кьолеб хинаб квен, ай къокъ гьабун абунани, кинабниги цӀалиялъе, лъай-щуялъе ресал. ЦохӀо квеш ккараб жо буго школалъул минаялъул цо къед къватӀибехун цун бортун унеб букӀин. Гьеб кӀудияб хӀалтӀи гьабизе кисаниги школалъе кумек щолеб гьечӀолъи. Амма залмул ракӀ чӀолеб буго жакъа гьеб школалъе нухмалъи гьабулей МахӀмудова БикагӀадай директорил цӀарухъан йикӀаго, гьеб хӀалтӀиги кватӀичӀого гӀумруялде бахъинилан абун. Жакъа школада лъималазе хинлъи чӀезеялъул рахъалъ росананиги, къваригӀараб берзулал алатал чӀезе ратананиги, гъобго цинги лъималазе, гӀисинал лъималазе квен-тӀех чӀезезе ккананиги, гьаб рахъалъ кин бугин нужер школалда хӀал? Квен-тӀехги нижер бачӀунаха, кинаб продуктаги рачӀуна, это первый, второй, третий. Гьеб лъабабго на каждый день есть. Но гъоб букӀинги, гъоб щун дида лъали, хутӀаразда лъали, нижер среди учителей тоже есть родители. И мы даже приглашаем родителей со стороны. АхӀула гьагъаб заман-заманалсан, когда хочет, родитель может приходить и проверить. Гьагъаб жоги нижец ани чӀезон, чтобы они смотрели, чем их детей кормят. Щи кьолиуги, щи кьолиечӀи, кин буги, гьеб жолъухъги халаула. На таком, на ровном, на высоком уровне бугищ гьагъазул гьагъабили. Это тоже у нас очень хорошо. Дица гӀелар, битӀмуцан дун кино цӀакъ иццарилигилан ккел дудаги, дица буги жо гурун оларо, нижер в самом деле так и есть. Гьани школда, гьале ханч учительзари, гьале уже до конца апреля, почти до середины мая, ниж гьал после выходных только отключили отопление. Нижец. Гъоб отключить гьавуру къоца квачана ниж гьани, потому что это уже тепло было. Гъодинги букӀун отключить гьавуну. Гуругун, нижер гьани гӀемериси айзи кӀолоха классазул окна рагьун рукӀунило. Есть, конечно, цо прохладный кабинетал вуго нижер гьани цо кӀиго-лъабгоха. Гъобги букӀинарун гъодин гьале гьаб къватӀисан гьаб бакӀ гъоб жо гьун бугин. Облицовать. Гъоб букӀун хӀал букӀарани, эти тоже кабинет такие же были. Дида вообще классалда аб дуда бихьан хадир гьитӀин кабинет вуго, гьаб классал жан дихъ дарс тӀума жоларо, горду рагьичӀо. Гордугин нуцӀай кӀияб рагьун вугин кколдир, гуруни дихъ дарс тӀума жоларо, до такой степени хорошая температура тоже вукӀун букӀун хӀал чӀезавунан жани. Уют есть, условия есть. Всё у нас в школе есть, тилан айларищха буги жо. Дида гьанчи гьаб жо гьечӀин нижер гьан школдахъа, гьаб образование букӀине, воспитание лъинзулги букӀине, хотя бы настоящий чагӀи гьал лъинзул лъугьинилан гьечӀи жоилан дида айз кӀолар хвалаб жо гьечӀинха нижер гьанилан. Школалдаса хадур лъимал цохӀо цӀалуде руссинайчӀогун, гьагъазе кинавани кружокал, спортивныйги, цинги цоги-цоги Есть. Кружокал вугищ нужер? Гьелги кружкай руго, гьеле гьелдаса хадур у нас точка роста, ва буго лъабго направление вуго, гьениги. Там есть направление ОБЖ, шахматы, ещё есть какое-то технологическое такое направление, и ещё по ИВТ тоже. Ункъо направление, лъабгоцин гуро. Ункъо направление, по ункъабго направление хӀалтӀул. Есть люди, которые работают с ними. Гьанч буго нилъер ещё рукоделие, кружок ясал ин ботлани, рукоделие кружок есть. Ещё умелые руки, ещё кружок есть. Ясазе. Ещё для ребят есть кружок, вот это волейбол, на тренировку секция есть. Ещё там это хореографический, гъобги гьечӀищха нижер ани, гъоб самый главный кружок вуха нижер ани. Ещё борьба, ещё дополнительный борьба гиго нижер. Гьанчи исан рагьан гьеб специально на этих основе жудоцо платить гьон букӀанцин коммерческий гӀадинан гьон гъувасас гъоб. Гьанчи, по-моему, он и часи директоралъ добилась. Гъос гъо цӀакъ лъикӀун хӀалтӀулев васги цӀивасар вас вуго, гьанчи гьалъулгил нилъер результатал вукӀин возможностал вугилгун, она добилась, чтобы сейчас платный, чтобы этот кружок был. Кружок гӀадин гьона, чан сагӀатал, я точно не помню, но это она добилась. ЛъикӀун хӀалтӀулев вас вуго жого. Но у нас, мы надеемся, что тут в этом направлении тоже у нас какие-то результаты будут. Васазул, хиязазул аб цо бугядина. Дие бокьилан дуца цоги ахиралдаги дурго пожеланиеги ва гьаб школалда щи гӀул-гӀуларелги гьелдиги тӀаде кӀвар кьуна. ГӀулареб бакӀилан дида айз кӀоларо, единственный дида айз кӀоло, гьале гьаб къед бокьилан нижеха, цуда лъица букӀанигиха, ход кумек гьавуниги, гьаб нахъасан ход цементировать гьон, штукатурить гьон, ход облицовать гьон, гьеб жо нижецо лъихъ хокӀани кумек гьон мажолан гьеб бокьилан. ГӀарада гьоркьохъеб школалъ республикалда ва Кизилюрт шагьаралда бугеб тунуялда гьоркьор лъикӀал хӀасилал роси ва рихьизари ккола гьеб школалъул нухмалъулей МахӀмудова Бикал кӀвахӀ лъалареб хӀалтӀул, тӀадегӀанаб махщалил ва школалъул гъункараб коллективалъул хӀаракатчилъи. Гьел киназулго хӀалтӀул аслияб масъала буго намус бечедал, ракӀ бацӀцӀадал, яхӀ-намус борхатго ккурал, гъваридаб лъаялъул, захӀмат бокьулел, иш бажарулел, умумузул бечедаб ирсалъе хиси гьечӀел инсан цӀалдохъаби куцай. Гьеб гьезухъа бажарулеб букӀиналда дир кинабниги щаклъиги гьечӀо. Нижер коллективалъул кӀудияб талихӀ ккана, нижер директорлъун Бека Гаджидадаевна, гьай нижер директорлъун ккей, гьай директорлъун тӀаме. Уже 11 сон буго гьей директорлъун, дун замдиректорлъун хӀалтӀил гьаб школда. Гьей директорлъун нижер гьаниб школда гьун гӀемераб хӀалтӀи. Дица ай, основном вся заслуга это её работы. Хоть мы работаем, мы тоже не работали бы. Нижги хӀалтӀиларун гъой от души хӀалтӀул чӀужу йикӀинчӀени. Гьагъай чӀужулъ нижеда, я приказ кьоларо гъолъ нижее, я абулар дуца гьаб гьайчӀуни гьадин букӀин дуилан. Она своими, у неё есть, конечно, и обаяние, и подход к каждому учителю. Щивав учителасда бичӀчӀулеб хӀалалъ, гъос гьайзе бокьараб хӀалалъ предлагать гьола гъалъ хӀалтӀиха. Когда вот она предлагает вот такую работу, вот давайте вот это сделаем, ил орах, нижер гьаб коллективалда гьечӀо цониги учитель, который может отказывать: «Нет, я это не сделаю», или. Может, если б ха гъолъ гьолиорен приказом ха нижее, дуца гьаб жо гьайчӀун гӀолароха, дуца гьаб гьайилан. Может, мы и не сделали бы. Но гъолъул буха такое обаяние, у неё, наверное, своё такое, дида лъаларо гъоб щин цӀар лъелелцин гъолдаха, нижеда гъолъ малъар жо гьайчӀун чӀезе кӀоларо, хӀалтӀи гьайчӀун рукӀин кӀоларо нижеда. Ну вот поэтому гьаб ремонт школы тоже это её заслуга. Она нашла пути, нашла выходы, кинаб гьаб гьадин гьун. Гъоле гъоб двор гьайги, у нас такой двор был. Жани лъумажол двор уйнчӀ нижер школда. Просто нижего вукӀунан гьагъаб сорняказул цӀуру дворха. Гьагъадин двор вукӀан нижер. Гьагъаб двор гьайги, это тоже её заслуга. Гьани нижер учительзей на конкурсадиго ун, местай росун рачӀин, тоже её заслуга, потому что она может рекомендовать учителя. Вот этот учитель. Мы даём открытые уроки, мы видим учителя. И мы предлагаем. Алха, гьав учитель вугин заслуженный этот год. Давай, говорю, выдвинем его. Гьедин дун вокьунилан цоник учитель унароан, цоник конкурсалъ. Дун инилан. Мы его предлагаем, выдвигаем. Гьанчи гъусда хадуги чӀолаха гъуйха. Ну, чтобы он жиндаго цей урок кьечӀун, гъолъ открытый урокал цони учитель виччаларо. Вот здесь сначала учитель должен урок давать, потом после этого он идёт на конкурс. Гьагъадина, и каждое мероприятие, вот букӀунарищха, чеканит гьолха, вот, всё. Вот после этого она разрешает куда-то. Но в самом деле она такой человек. Она заслуженный человек на все заслуги. Но она и заслуженный учитель Дагестана. В этом году она стала. Она была почётным работником России до сих пор. Вот в этом году недавно она стала заслуженным учителем Дагестана, заслуженный учитель. КӀвара хӀалтӀи гьабула, нижецаги гьола, нижеда тӀад гъолъги гьолха хӀалтӀи. Гъолъ хӀалтӀи гьайчӀун хӀалтӀи гьани букӀунароан. Это всё зависит от руководителя. Какой руководитель, такая и школа. Гьав руководительство барав кинаб. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер бетӀергьерил ГӀарада-Гъутанулда гьабураб сапар ва передачалъе бихьизабураб заман. Ахиралдаги бокьун буго бетӀергьерил мугӀалимзабазе хӀалтӀулъ ва цӀалулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби, чорхое щулияб сахлъи, рекӀее парахалъи ва гьабулеб ишалъулъ икъбал-талихӀ гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.